Lamo lai. Weh, tanggal 21 hari ibu. Barajon bini namonyo. Rancak yo. Rancak yo. Ayo. Dek. Ah, Cik. Oi. Ah, ambiak aia putiah, Cik, Dek. Hah? Apo, Dah? Ndak ado. Manyisik nak lado, ah. Ambiak minum, ah. Aia putiah. Iyo, aia putiah. Eh, tak pandai maambiak surang. Salah. Iyo. Dompet lah. Lamo ni, Mat. Copek, copek, copek. Aia putiah nyo lambek lah, ndak kopi dah. Cubo bayar tu sabun aia. Tu sabun bak apo dah, aia galon, ha? Tu sabun cubolah, ha. Anu kok, ah. Mano lai raso sabun, raso sabun, eh? Nak tukar lah, tukar, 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 tukar lah. Eh, pai karajo lah, pai main lah. Pai rumah. Raso sabun. Hoi, Jai! Jai! Ho! Astagfirullahalazim, apo je lah ko, ha? Tolong HP Uda dalam ciek, tolong, Kak. Ambiak se lah surang. Tolong, ciek, nak malawan ni, Kak. Kito, Kak. Salah yo, nak malawan. Ni ko bongi. Manga tu ciek pintu, ha? Cepeklah. Copek. Eh, itulah. Hah? Pai main liak. Mano? Pai main, pai main, pai main. Ambiaklah rumah, rumah, barasiahan rumah sado. Padahal ari ibu kini mahubungi laki. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo, iko nan sia, Ga? Ko si Anes. Iko si Anes mano? Si Anes anak sikan. Oh, si, eh. Apo kaba, eh? Iko teh, ah, pulang. Maagiah surprise lah ka mama. Surprise apo deh? Lah wisuda. Oh, kini hari ibu. Surprise apo? Oh, hari ibu. Oh, iyo, iyo lah, tu di mano kini? Kok di simpang Kayu Gadang. Di siapo kateh? Bisa, aku mau japuik. Iyolah, beko tek japuik. Beko lah tek coliak lai, kok ado ama di dangau, kok ado ama dangau. Yo, iyo, ndak tek kecek ka ama, beko tek coliak situasi ama se. Kecek lo ka mama. Iyo, iyo, iyo. Iyolah. Eh, Agnes. Santa lai tek japuik deh. Ayo, makasih deh, Pak. Deh, samo-samo. Assalamualaikum. Deh. Nak urang bagi surprise ka ama. Nan laki awak bongi-bongi. Nak tangkok si anak lari juga. Kok ndak Pak Jorong lah kok ado, eh. Ayo, Pak Jorong tahu. Dia turun sana, suka turun, tak ada, cek bawah dia. Sini turun, ha. Siap. Lagi. Cepat tangannya. Aki tunggu sini ya. Saya antarnya dulu masih monggok ndak? Kalau nggak, paling-paling dia ke apa tu, ke rumah kan tu. Tuan saya tadi. Cepat, cepat, cepat lah. Kita kasih kejutan, cuman deh. Cepat, cepat, cepat. Kita buat bunga dulu sih. Kita buat bunga deh. Ah, ni. Ah, ko mainan oto tenci waktu ketek-ketek dulu, ah. Main lah siko. Siko tu main, eh. Ah, mau buat bunga dulu untuk kado tenci. Di sini aja. Pasir boleh juga tu. Tadi ni mau ngorojoan bini ni, ha. Cubo lah, kalau mau iko pasang, ah. Iko dulu. Ada. Ngaji-ngaji lah urang. Kak! Assalamualaikum. Kak! Kak! Apo urang manggil? Eh, indak si Pitok. Dah cari kok si Pitok tadi, nah. Kan tomat. Eh, indak, indak apo. Eh, asam urat kan, 3 hari. Eh, itu dia ndak ado kalua-kalua, eh. Ndak, ndak ado kalua-kalua, eh. Sakit. Ko asam urat lagi? Iya, aku dak. Oh. Asam urat iko sajo. Eh. Rondan ajo ayam, eh. Iyo, makanlah tomat kan. Ndak suko den, eh. Deh, nambah darah kan, lomak kan. Ya, agak lah kau ni asam urat. Kopi awak ketiak angek ya. Iyo. Ketiak ado lengek, ah. Iyo. Apo nya, apo kau? Ado, ado terogak ya, kau dak ado kalua-kalua, eh. Iyo lah, babari kuruang sajo laki. Apo laki ya? Indak. Kuruang saurak lah. Indak. Ati dari kau. Hah? Roti ado naso. Iko anak siapo? Anak kau dak ado telepon-telepon dah? Ndak, ndak ado telepon-telepon dah. Hari ko ndak ado manelpon dah. Lah lain nelpon. Ndak, ndak ado manelpon. Ndak juo dah. Apo ndak ado nelpon tu karano rindu? Di jauah tan di LA, mano ka kampuang je kan? Eh, ko di mano lain ciri ayam? Ih, dak, di Lubuak Aluang. Lubuak Aluang apo? Eh, dokek nah. Iyo, di Lubuak Aluang. Di LA, Mak, cek, tu siko. Oh, di LA berarti Lubuak Aluang, aneh den. Di Los Angeles. Los Angeles tu. Angeles. Los Angeles, gerak. Los, oh, los, los bantuak pasar ikan dia gak ada? Ah, iyo, los, oh, los, iyo, sampai pasar ikan tu, ah, di situ nyo urang karajo. Jangan nak ada dokter, kok dokter hewan, oh, di apo, nah? Los, los, Los Angeles tu. Bujang. Eh, bujang. Bujang lah. Dia nak anak bujang kata kau. Macam ni, eh, kawak tadi. Lah. Los Angeles tu di Amerika. Kalau ndak salah. Amerika lah. Tak ada obeh boy-boy sajo siapo boy? Inggris, nak. Ayo di Inggris. Australia. Ah, iyo, di baru ada pokok. Ini baru suduik tu lah, nah. Iyo, di baru, kok di petanyo di baru kan, di ateh, di ateh tu Malaysia, namo galak di baru ya. Iyo, di Australia. Malaysia, Singapura, di ateh. Bola saya karajo den di kau. Ih, ndak ado nyo nelpon dah. Ndak, ndak ado dah. Ah, itu kau nari apo ini dek kau, ah? Ari apo? Ari Rabaa, nak. Ari Rabaa. Tanggal bara ini? Tak, tahun se nak obeh tambah barapo kini? 2019, ya. Ah, obeh dah urang sebelah nyo. Nyanyi di siko. Urang sae karajo kau. 2019 kini. Oh, 2019. Ka masuak 2020 lai. Ah, bulan masuak kan bulan Desember. Bulan bisuak lah kini. Bulan kini lah Desember, oh, mah, tanggal 22. Desember. Hari ini, hari ibu. Sobek. Mbok isi tadi, tadi ndak. Baa apo kau? Ndak ubek den, ndak ubek den. Bongi se kadang tadi pagi dek kau, ndak ubek apo salah den dek kau. Iyo tu, baa apo tu panju kan? Babini ciek lai. Yalah, kau doa lagi den babini. Nyo mintak aia putiah tadi, nak. Ado nagiah aia putiah dek kau, nak. Nyo kecek raso sabun, den ndak ubek den, apo salah den. Den manangih dek kau, kaki. Ndak ubek den, den manangih. Den ndak baranak mungkin, eh. Biasolah diucap aja dek kau. Manangihnyo kau lai, jadi manangih. Mako den tanyo, ado si E apo dek kau? Mano apo kau? Yang manangih tu den, kaki den kau pijak. Ayolah, mano kau beko, cek den. Den norok, Dek. Jan norok, sae lai. Yo kok rematik, lolok lah kau. Iyo. Lolok lah. Buliah ni ubek nyamuak lah. Eh, balai lah kau, Dek. Jan lah, jan lah. Sabuik sarah beko nyak nyamuak. Apo kau? Yo, sabuik babusuak lah dangak kau. Ni pernah lah laki den dulu nak ado nyamuak yang pangang sabuik. Deh, lain. To basok dalam rumah den dangau ni, dak kau. Itu ubek nyamuak di siko. Yalah, den. Nyamuak ciliang, iyo, nyamuak ciliang banyak. Mako yang terlalu nak ciliang deh. Den poi deh, deh. Buat tidak nak kau. Iyo, buat tidak. Poi deh, deh. Iyo, poi. Selamat hari ibu, selamat kau. Iyo, kau selamat hari ibu, soalnya kau jadi ibu-ibu dari anak-anak siapa lah, anak-anak. Selamat hari ibu untuk induk dan selamat. Ah, iyo. Selamat hari ibu lah untuk kau deh. Iyo, makasih deh. Iyo, samo-samo. Lelok. Iyo. Eh, tu cirik lah. Dia pijak. Tak boleh jadinyo makan tomat gede. Cik. Oh, Cik. Tak lapar kamu? Pasti dia nak dulu di rumah dah. Sudah juo bunguaknyo, ha. Iko lai. Eh, bana ndak lapar kamu ni? Ya. Sudahlah. Anek! Oi. Eh, ndak ado kunci Pak Jorong dah. Kunci Pak Jorong ndak ado dah, kunci Honda lai. Ai, iyo kunci Honda, eh. Tolong cek lah yang mano ado kunci, eh. Cubo se kuah mano nan ado. Ko mode mah. Ah, cubo lu. Soalnyo di beko antah siko jo ka mano-mano kali di kodai se anak. Ai. Pinjam puik siapo ta? Anak sigan pulang. Eh, gorek tu. Alah, tibo, Mak. Jam bara sampai? Eh, jam 2 tadi. Oh, waktu telepon etek tadi, oh, baru tibo dah. Nah, di apo kamari? Eh, jo pesawat, baru kayak ni. Oh, jo kapal tobang. Oh, tu naiak bis dari Padang kamari. Apo ndak sampai se ka ateh? Kato buek di jalan dah. Oh, model itu. Apo acara pulang? Wah, urang pulang itu. Wih, hari ibu kini ya. Tu, tu, tu. Tu, aku lagi surprise. Oh, ka mama. Tu ama tahu pulang? Ya. Ndak tahu ama dah. Model itu. Tu apo lai hadiah ama? HP. HP deh, rancak ya. Ayah, papa yo lo? Papa ayah, papa papa. Oh, papa, papa dibelikan juga. Oh. Oh, jadi etek pura-pura ndak tahu se Anes pulang gitu. Tu beko Anes ka rumah, etek ka rumah. Tadi etek lah ka rumah, nah. Tu, beko pandai-pandai etek se ngecek ka ama tadi deh. Yalah, ka ateh lai. Lah, ka ateh lah, iyo. Deh, terima kasih. Woi, Honda Pak Jorong etek solang ni, nah. Deh, elok lah tek, eh, deh, lah sangkuik lah. Lalu. Eh, koper, koper. Ada. ya. Bara? Kemana kita nih, Tek? Ini kan rumah Anes ini. Ayo dulu ah. Kok kayak gini rumahnya? Iyo, Mama udah pindah rumah. Kayak apa rumahnya nih? Eh, tu bagus lah, yang potang di kontrakan ndak tabayia dek Mama doh. Eh, tapi mau kasih surprise ke dia lah, tidur aja lah di sini. Di bilik ada bilik satu tu. Ah, menyuruh di sini dulu. Nanti etek toto-toto etek pergi lagi gitu. Menyuruh lah dulu. Tapi mau kasih surprise Mama. Mama dia sakit asam urat. Ini ndak kotor ya. Ah, di situ sila menyuruh ah. Ndak kotor itu dah. Berat. Ini letek tating, letek tating. Nah, menyuruh situ dulu. Etek panggil ya. Ya, ya, ya. Kan. Woi, mana tu Bunda? Oh, sudah, buka pintu dah. Mana ni Adi deh? Ah, apo lah? Kau ngah apo? Ado bakui lah, doh. Ndak ado nan ka dimakan, yang makan lah doh, so gulo-gulo so. Apo dah? Ndak ado dah. Eh, susah kontak dah nah. Eh, jangan. Tutup. Ah. Titi mata kau. Apo kau, ge? Ada lah. Deh, kau. Nah, apo gini? Nampak ke dengar? Eh, itu pula. Apo dah? Satu, dua, tiga. Surprise! Anak amah! Eh, anak amah pulang! Wah, ado di malu. Makanan. Bilo pulang? Banci. Bilo pulang anak amah? Daji. Daji, Daji, anak awak pulang dah. Dah. Anak pulang ah. Eh, eh, eh. Anak pulang. Eh, salam sama papa. Halo. Nempoi lu, Di. Sama siapa, Dede? Bis. Oh, sama bis. Oh, sama bis. Ya, dari LA ya. Eh. Hilang. Masuklah, Nak. Masuklah, Nak. Ini, ini. Elok, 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 elok. Ini rumah kita sekarang nih, ha. Udah tukar? Iya, udah tukar. Nggak bayar lagi kontrak. Eh, nggak ada ngirim-ngirim uang ke mama. Bek lah, barek ah. Dah, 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 dah. Ya, duduk sini, ah, duduk sini. Ha, duduk sini. Duduk, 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 duduk. Wih, bahagia bona, eh. Tahuan deh, beko. Iyo, buka salah ciek ke dulu, Nak. Kok kadek awak ka baselfie. Eh, lah ado silikon, eh, sakali mah. Ah, lah iduik sakali. Deh, lowe-lowe ape? Cheese. Eh, banyak ape, banyak. Oh, ampek ape. Ketahuan dah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Heh, angek ari lah, ge. Bahagia bona keluarga Sikan tu, eh. Hari ibu ko, iyo nyo bahagia ndak anak-anak. Samo kayak awak tu. Yo, walaupun ndak baranak, hak suami tu ado lo untuak mangucapkan. Ko indak. Bongi ka bongi, bongi ka bongi. Bolian ape dek anak e. Apa nyo bolian lo? Mak dari potang mintak ape, si Ansi mintak ape. Mak mua bolian. Janji ka janji je laki. Eh, Tuhan, baa lai ko. Mano lai? Kok ka rumah? Ibo ka ibo laki. Mano ka poi leh? Ka rumah se lah leh. Eh, bahagialah untuak induak-induak ko di hari ibu ko. Bahagia di seluruh dunia ko. Bialah awak indak se bahagia. Masuak nasi, baliak ka ateh liak. Ateh sudah lai ka rumah. Pakai sandalnyo tu kotor kan. Ni mobil kayak Encik lah kotor ni, agak kecil ni. Pakai sandalnyo. Bunganya udah siap ni, siap. Assalamualaikum. Eh, pulang. Siapa kamari? Eh, tagaklah. Tadi nunggu di bawah tu. Sia kamari tadi? Tadi si Bogok tadi. Juni, Uni Bogok. Iyo, Uni Bogok. Lah makan, Cik? Ama mano? Eh. Di rumah. Mano deh? Garang pempek siapo? Ya. Ikan. Ndak tu wangi dia. Rancak anak awak hari kini, rancak. Anak awak dah, mano anak awak dah? Kan anak awak juo. Iyo. Ka makan, Cik. Apa tu? Teh 1000. Lain tu kona 1000 hari tu. Lain lah. Halu ah. Iko apo dio baoknyo? Iyo nyo tu. Anyo bungo dah. Tu ado. Nyo ape? Ape? Nah, ko baliak. Di mano? Iyo. Serius? Serius ni. Baliak ape, awas lah. Adi. 1000, 1000, anak ado. Anak awak. Eh, bilanglah sama Encik selamat hari ibu, Tek. Bilanglah. Bilang selamat hari ibu, Tek lu. Ka ma lah kecek selamat hari ibu? Ni yo, Cik Bungo. Eh, tu kamu aja lah. Lah, makan lah dulu. Yuk, dalam lagi. Etek, etek, encik. Etek buekan kue beko. Yuk, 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 eh, eh, eh. Assalamualaikum, Coy. Coy. Oi. Ah. Ah, lagi mangapo? Iko ah masukek i boreh. Oh, ni boreh. Ado lo boreh masukek urang, ah. Padi lo masukek urang, eh. Eh, apo lah mancupak i. Lah sonang ati, wah. Iyo, ah. Ribu tarasonang. Ibu-ibu tarasonang. Iyo, nah. Iyo, awak ibu. Iko ha, anak den mambaok HP dari apo, dari LA kecek, apo ado untuak kau. Lain tau den tadinyo. Eh, ado kau. Iyo. Iko dek kau ciek, ah. Oh, tak den. Iyo, ambiak ciek. Jan lai, cek den. Eh, jan. Eh, jadi jan, eh. Eh, ambiak lah, eh. Lah, eh, bona ga. Iyo, ambiak lah. Ni jadi jan, eh. Jan ko yo. Jadi gai lah. Baso-baso. Iyo, ni nak ado HP dek kau. Iyo, dah buliah den mintak bungo kau agak support. Baok lah, baok lah. Ndeh, kau yang mintak imbas story kau ya. Mano ado mintak imbas dek kau? Iyo, HP kau lah, ado lah rancak dah kau, Den. Iyolah. Lah, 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 Cek. Iyo, lah, lah, kau. Iyo. Joleh laki den magiah den HP tadi. Mati kau kan. HP 02.